haciendo con Netflix con productos clásicos de ellos, Band of Brothers, por ejemplo, está para ver en... O sea, no es Los Sopranos, todavía no regaló Los Sopranos, pero Band of Brothers era una serie clásica. Me mordió la mano el gato porque no le dejó. No le dejó. Hijo de mil puta. No le dejo que le rompa la bola a la gatita, me mordió la mano. Toma. Fue atacado en vivo, boludo. Pisó un mapa y un QR, es un caos.